Andmetega seoses räägitakse järjest enam suurandmetest ja nagu ikka, defineeritakse neid erinevalt. Mind ennast kõnetab kõige rohkem Gartneri definitsioon, mille kohaselt suurandmed on suure mahuga, suure kiirusega ja muutliku struktuuriga teabevara. Kõige sagedamini iseloomustatakse suurandmed ingliskeelse terminiga 3Vs of Big Data, ehk eesti keeles suurandmete 3V-d. Hiljem aja jooksul on need veesid sinna juurdegi tulnud. Arvestades andmete iseloomu, vajavad suurandmed oluliselt rohkem kõvakettapinda, teistsugust tarkvara ja uusi meetodeid nendega toimetamiseks. Vaadates tänapäeva maailma ja uusi andmeallikaid, siis väga palju on juurde tulnud niinimetatud isetekkelisi andmeid, mis osadel juhtudel tekivad järjepidevalt, aga osadel juhtudel väga kaootiliselt. Näiteks inimeste liikumist on võimalik analüüsida mobiiliandmete ja sotsiaalandmete omavahelises koosluses. Itaalia Statistikaamet tegi uuringu, mis analüüsis sotsiaalmeedia andmete põhjal Rooma turismiobjektide külastatavust ja nendega rahulolu. Hollandi Statistikaamet toodab aga liiklustiheduse statistikat teeandurite abil. Eesti Statistikaametis saame täna analüüsida inimeste elektritarbimist tunnise täpsusega. Varem oli see võimatu, kuna andmed olid kvartali täpsusega. Nagu eelnevalt tõdesin, siis suurandmetega toimetamiseks on vaja uusi oskusi, andmeteadlase oskusi, sest andmetöötluse meetodid on teistsugused kui varasemalt. Samas andmeanalüütikute vaatenurgast on vajadus teha suurandmed väikesteks, sest väikeste andmetega me juba oskame toimetada.